Lau Afioga Galumalemana, malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou. Ia, soifua manuia Tavai ma le tausala, malo lava le tauatai foi i lenei aso fou, tau amata i feau ma galuega. Faatalofa i si o tatou atunuu. Alo, faafetai i lenei taeao. Ia, o le a se tala mai i le tulaga o i ai le totogi o ovataimi a fomai ma tausi soifua faamolemole? Ou te iloa o se tala fiafia lea mo le aufaigaluega foi tumau, fomai ma tausi soifua ma i latou o galulue i le auaunaga soifua maloloina i le Matagaluega, ona o lea ua ou maua se pepa foi o faaiuga mai le Kapeneta ua maea ona faapena ona faamaonia. O lea o le a amata ona totogi ia tulaga foi nei i aiaiga o ovataimi ia ua uma ona taoto i le feutagaiga lea i le va o le Komisi e Pulea Galuega a le Malo, ia ma le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Aua e le o toe po malae i le tulaga foi sa i ai se finagalo o le asosi o fomai i se latou gaoioiga foi e tau faatino e, ia aua la le maua ai o se tali o le tulaga lea o latou ovataimi. A o lea la ua taoto mai, o le siitaga foi ia, aua o le masina amata lenei o le tausaga faaletupe fou, lea ua pasia le Tala o le Tupe lea sa faapena ona soalaupule e le Palemene, lea e i ai i totonu le aiaiga foi lea o siitaga o totogi mo tagata faigaluega uma a le Malo. Ia, o le maua ma le siitaga lena i le amataga o lenei tausaga faaletupe fou. Lea foi la ua i ai ma le ioega lea a le Kapeneta e totogi ai loa ma ovataimi ia sa taoto, faapena ona tau faamautu ai le tuufaatasia o le toe tasi o le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Aua o le isi vaega lea sa faapea ai ua mautu, aua ua uma ona pasia le Tulafono sa pasi i le Palemene e toe tasi ai le Pulega. A o lea la pei lava na leai le tulaga lea i le fesiligia e fomai foi o latou ovataimi. Lea la pei na tau aliali mai ai loa, e leai e le i mautu lava le tuufaatasiga o le auaunaga lea. O la e lava e galulue mai fomai ia i le tulaga sa i ai i le taimi a o eseese pulega e lua i le finauina mai o latou totogi o ovataimi. Ia, a o lea la ua maua nei ina ua, e leai ua leva ona tau i lalo o le Matagaluega i le Komisi foi lea a le aufaigaluega a le Malo, e tasi ai le pulega, ia ma e le maua ni ovataimi o tagata foi nei konekarate i Matagaluega o lea i lalo o le vaaiga a le Komisi e Pulea Galuega. Ia, lea la ua matua fai ai feutagaiga, lea la ua mautu mai, ia lea la ua taoto i lagotonu le mataupu, aua lea ua i ai le ioega a le Kapeneta e totogi loa faamanuiaga ia o taimi ia na totoe, totogi ai mai. O lea foi la o le a i ai ma le tulaga o le a totogi ai ma ovataimi ia ma isi alauni ia o tausi soifua foi ma fomai lea sa taoto mai talu ai i lalo o le fuafuaga lea ua taoto ai nei. Lona uiga, o lea la e uma loa le vaega lea, ia ona agai loa lea e tasi lava le pulega ma faatino loa le totogiina o faamanuiaga ia i aiaiga ia ua taoto mai e le Komisi. Manaia. Tele loa le faafofoga a le atunuu, ae lau faalogologo lau Afioga Galumalemana, o se tala fiafia tele lea i le gata o fomai o tausi soifua, a o le atunuu lautele, ia o lea la a sologa manuia ai foi le tautua a le Matagaluega a le Malo. Ia, aua e moi lava, ia e tatou te le, ia au lava ia o sa aufaigaluega foi a le Malo, e le faatusalia ia tatou totogi ma siitaga e maua i tamaoaiga o isi atunuu e malolosi tamaoaiga. Male, male. O tatou e tatou te fua lava i le tupe maua ma tatou tupe lea e maua, e faasoasoa faapena. E pe tatou te, a o tatou, ia pe fai ma tilotilo i isi atunuu, ae le, ia au lava ia e le tatau ona faatusatusaina ia le isi atunuu i le isi atunuu leaga e eseese le malosi o le tamaoaiga. Ae a maua se faamanuiaga faapea, oh, sole, viia le Alii ua maua sia faamanuiaga. Ia, lea la ua taoto mai i fuafuaga o lenei tausaga faaletupe fou, lea ua maua le siitaga lautele mo tagata faigaluega ma le Malo i vaega ia o vaega ia o ofisa pei o principal officers, o pule sili lagolago, ia o ofisa sili, o ina lea e faatulaga mai ai ia nai pasene ia ua sii o latou totogi. Ia ma ovataimi la o nai fomai foi lea ua taoto i lagatonu ia le finagalo o le Kapeneta e totogi ai a latou faamanuiaga ia. Ia faapena foi ma faamanuiaga tau ovataimi ma alauni o nai tausi soifua, ia ma fomai ma le aufaigaluega tumau a le auaunaga soifua maloloina. Lau Afioga Galumalemana, o lea e maua nisi o lipoti o lo o faatupulaia pea solitulafono umia faaaogaina o le fualaau nei o le aisa. O le a se faalauteleina o lea vaega faamolemole? A fua i ai 2 tausaga lea talu ai, le tele o osofaiga a leoleo ma le maua o le aisa, e le misi lava le osofaiga ma maua le aisa. E le gata o le maua o aisa, o le maua o paipa e faaaoga e ula ai le aisa, maua ai tupe, maua ai masini ia o laptop ma computers ma telefoni feaveai. Ia, e aliali mai i, e tele ia o le faatauaiga lea e fai i le pauta faasaina lea. E le i ai lava le talitonuga o leoleo. O le tasi lea o pauta faasaina lea e tulai mai ma tulaga ia o fefaatauaiga e faaaoga ai masini aoga nei. Ia ma tatou telefoni feaveai. Aua ua leai se tupe, ia faatau loa laia lea e ave ai le masini computer lea, le laptop, pe ave i ai le telefoni taugata. Ia, ae pei a o le molimau foi lea na ou faitau atu ai i le newspaper o le faaiuga o le vaiaso na tea nei, auaunaga lea a le Salvation Army. Aua o tasi lea auaunaga tumaoti, o lea e ave e fai polokalame foi le faamasinoga e ave e toe tau poupou lelei ai mafaufau o tagata nei pei ua addicted i le faaaogaina o le fualaau faasaina. Ave toe tau poupou lelei i ina le mafaufau. E molimau mai a e o lo o faagaoioia le polokalame lea a le Salvation Army, maualuga ia o tagata ia e avatu i totonu o le polokalame, a o solitulafono lava e mafua mai le aisa. O le tasi la lena molimau ola, e leai ua tau, pei ua tau fai ifo le laau faasaina o le marijuana, a ua saoasaoa le alu o le aisa. Ah, sorry. E le o se tulaga lelei lea tulaga i totonu o le atunuu a Galumalemana. E le o se tulaga lelei pe a fua i ai, ia, o le faaaoga o le fualaau faasaina lenei, alu ai tupe. Ua oo loa ina valea i ai le mafaufau i le faaaogaina o le pauta, o le aisa. Ia, ua alu uma i ai au tupe e maua. E iu lava ina maua i le tulaga foi lenei o lou tago faatau au mea aoga pe faatau mea aoga a le aiga, o lou alu mai le mea aoga a le isi aiga ua aumai i se tulaga faasolitulafono e alu faatau mo se tupe faatau ai mea ia. O le ogaoga lena o solitulafono lea o le tagofia o le laau faasaina ma pauta faasaina. Malo faafetai o le a tatou faaiu lenei taeao, o lea ua maua ua uma sii le au sisii ua mea mamafa mo taaloga a le Malo o Taupulega foi lenei i totonu o Initia. Ma talanoa ma le tausala ananafi i le polokalame malu taeao sele a ese o kai kai koa loka loko pe a ka faalogo atu o lau siisii lea ua ua magingo a o pigi euro me maua. Ia, o le tulaga lena, aua e tatou te iloa, o tasi lea o taaloga i tatou faagatama faava-o-Malo tatou te masii ai, e tele ai lava tatou pine auro. Malie. E le gata lea i pine auro, ae maua foi tatou pine siliva ma apa ma mea. Aua o le taaloga lea i lau tau iloa, e maua au pine auro e lua i se sii e te taalo ai. O le isi tulaga lelei lena o le taaloga lea. Ae o lea masii i taaloga ia siisii foi nei o le vaega matutua, seniors ma juniors, a Malo o le Taupulega lea e fai i Initia. Aua e toafitu le tatou au sii na e o ai, toalua tamaitai. Ia, ou te iloa foi o nisi o i latou ia na fili i le au lea, sa pine auro mai isi taaloga faava-o-Malo. Ou te iloa foi la, ia e maualuga lava le tulaga talitonu foi. O le a iu i se tulaga manuia le taumafai foi o alo ma fanau a le atunuu o lo o auai i lea foi senior. Ia, tatou talosia ia. Lelei, o le tulaga o i ai lau tautua foi mo le atunuu, ia tatou tala mai Samoa pe a tala valu i le taeao nei, o gatonu lenei vaiaso, o a nisi o tala la faalotele. O lea ua faailoa mai e silia i le $7 miliona lea o le a totogi ai ovataimi ma o fomai i le tulaga lea sa i ai le mataupu foi sa faapena ona feutagai ai ma le Komisi o Galuega a le Malo. O lea ua amata tapena polokalame o le 100 tausaga a le Kolisi o Avele. O le taua o le galuega a Pisikoa, ia lea ua i ai le vasega fou foi ua taunuu mai. O lea la galulue i nisi o aoga foi a le Malo ma aoga tumaoti e tau aoao faalelei le tatou faa-Peretania tavai. Aua o se gagana, aua e lua gagana aloaia a tatou po o official language e faaaoga, o le faa-Peretania ma le faa-Samoa. E toa 44 le vasega fou o leoleo lea ua faamoemoe e faauu i le vaiaso nei. Ia ma ua foai e le e le auaunaga nei o le Auckland Central Catholic i nai Niu Sila ia se tino i tupe ia ma se foai foi o ni meaalofa o lavalava ia mo fanau foi nei o lo o tausia i le nofoaga foi o le Campus of Hope a le Faalapotopotoga o le Toomaga. Ia o nai tala na e faalautele foi pe a taunuu atu i le taimi masani o le tautua. Malo, faafetai tele Galumalemana lenei taeao. O toa mai le tau Samoa lenei taeao fou faamolemole. Manaia ia o le tau tavai. Manaia ia o le tau. A pau nai timuga faaouli ananafi. A o le taua la o timu na, aua e le umi, a. Pei se timu foi lea na pau mai se i tau fui le pefu ma le vevela, a. Ia ona toe maua atu foi laia lea ae toe oso mai le la. Ia talosia e maua foi nai timu faapena i lenei aso. Manuia A o le tatou tau, ia, matua lelei lava uiga o le tau i Samoa. Manaia. Manuia faiva le aso Lulu, lau Afioga Galumalemana, faafetai mo lenei taeao. Ia, manuia foi feau ma galuega o lenei aso. Lau Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia, ia ma tatou tala na o lenei foi taeao fou na fou avatu tatou headlines faalauaitele i lana tautua ia tatou tala mai Samoa pe tala valu i le taeao nei le tautua le Samoa 15 mai 3 a mo.